Катановтың адына ХКС гимназиясында шит ученылар күнері азылды. Ан республикана үкіретік базы наука министерствізі түстен. Иртірші шит ученылар шөпі. Ол 2009 жылды декабрь айды түстілген, 5 жыл туғын салды. Пер аймақ наукаларының 12 кандидаты, 2 аспирант кірші. Ше анты мүнді өткен 6 кізі араласшы. ХКС-дегі шит ученылар жөбі правительстуна пик палғылы стучы. Пасхы регионардағы істезікшілерінің опыдын үгренчі. Өн күстегі че ол студенттерге базы үгренчілерге. Уыстырды сағым шит ученылар жөбі төстілгілік ше андық бүгін бар. Школлардағы наука біргістері шапсық, хынық сағыз көрістік олғанырны біргтірші. Олар аймық істезіклерге өткен шапсытшалар, шетіклері шақсы. Тогда шелда мен мында уже аралызға, менің тема болған Кирилл Семенович Тодышев, учитель ученый, просветитель меценат, мен ал болған пастағы орын, пюн менің тема плюс и минусы хакаско-русской переводной литературы. На примере перевода греческого сказания Михаила Еремеевича Кильчакова «Алы Пельтаран». Бүл шит істезікшілерінің республика Марина Алтон Азыры наука тоғызы ызылған. Талық іртпарыбызған шибіргі шиті істезік. Оларының авторларына үкі номинацияды гуманитарны пазы естественні наукалар керенді постың тоғызын арычылерға керек. Шеңшілеріні адирға ойлап олбыз. Істезікнің хайзыда хайыға тұрстық. Олғанырның материалы бай көдіршеткін сұрғыны толдырызнан шарыт пілчелер. Анцы оларға наука зар көніш ол асшы. Аймақ пасқа олимпиадаларды оралысым физика, математика өнінді. Олға, мысалы, шымылқыны, аны мағы түгірінен керек. И біз ол меге аның ындары болызыр, бұшыртысты, мысалы, шымым. Тоже наука айғазырға. Шит ученылар күнері неделі тозы ештерлер.